Bismillahir Rahmanir Rahim. News group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó? Murubbi ól, acá gorí bála asó. Yiántu screen or maze tarík ó dekó, 10 tarík December 2025. Yián óilde dui nombor or part buli, uottú likí diya, buijjó né? Te Mi Aung Hlaing ore media torfóttu tokriban interview goijjé de ICC r case soler de yiánor mutallek. Mi Aung Hlaing e hoódde ICC hono añára apui uin dec no. Añára apui, ICC r apui uin dec no. Ar ICC r hoódde kanun ín añáráttu manon, accá, muci. Ín añáráttu manai no fore. Ki hoiyé de? Añára ICC r komitir dec no Arkan. Buijjó né? Ar añáráttu, mani Bormáttu ICC r kanun ín fúna no fore. Buijjó né? Ín manai no fore. Añárar decór kanun añárar decór maze asé. Añára zin gorír, ín e decór kanun mondi ódde. Añí hono gari kanun no gorír. Ar e decór kanun mondi ódde. Añáráttu ítarar decór kanun loiyóre solono cau muci, sola no fore. Buijjó né? ICC r hotá ín añára loi no fore, ín fúnai no fore, ín no mani añára. Añára ICC de asé, apui uin dec no. Kissú fúinno né? Akér hotá fúinno né? Tóile ebar fura Rohingya koume báfo buzó. Ite hotá yián foila dóri hoódde. Borma dec yián ICC r apui uin yián no. ICC r kanun añáttu manai no fore, fúnai no fore, ín añáttu ikká mani diya no, diya no fore. Añár dec keéngori solaibo, ín dec maze añáttu decór maze kanun asé de, añáttu ei kanun ín babot dine añí decór maze gorí. Añí gorí diyan, mani te ya uin gorí diyan hoódde. E decór kanun mozin, no te, no, e gari kanun no. Ei zonne ICC r kanun, folan decór kanun, decór kanun, ín añáttu manai no fore, fúna no fore. Kissá hótom né? Tóile motto Rohingya ókkol, buzón né, siyasot de bout dhoilla gorór. Hé, duniyaiye mari loi dibo, duniyaiye en gorí dibo, 40 din bade boiçók óibo, 40,000 bosór bade boiçók óile goille dá, Mi Aung Hlaing ore mani no faribo, duniyar kanun mozin. Ítar ekkán rasta asé de, fiçiyóre loi félai lon. Fiçiyó dibo honnúa? Fiçiyó dibo honnúa, ke dehá za? Yar age añára gura gura táite, hodún gura gura kitab ame kissá fúnnilam. Ú bilai undujar kissá ari. Hoi fúnaile lamba ói zaibo, añí dur hobila no sair. Ende undure de asé, mocora gorédde bilaire zate gonda dibolla. Bilai zate mai rañte miyau goijje, gonda. Buijjó né? Ei aiyó. Ere unduror gola mai gonda dibolla buli biyasana goille duniyaiye ín de asé honodin no óibo. Mi Aung Hlaing uggwá miyong goille bekkún dure zaibo. Ín kiccú no óibo. Duzone duniyaiye ICC, ICJ, folana dosana, ín tarar moksod ola gorédde. Ín Rohingyar faida la no. Añí 1000 motto hoi onora. Ín Mi Aung Hlaing e no fúnibo hoidde. Ítar fise Russia asé, China asé. Hotá buijjó né? India ítar fúañti fully full asé, ar dhaátu Amerikar fúañti sáñt dileyo India Bormar fúañti ebbare cúrur lóti aijja foijjonto asé. Búmika táibo India, hotá buijjó né? Ende saile India ere nai fallaibo tuáñrattú. India fully full. Rohingyare genocide goijjé de ín maze fakka sáñt asé India. Buijjó né? Ar Mi Aung Hlaing or fúañti India full sáñt dibo. Ende baáttu duniyare dekawa gorédde. Amerikar fúañti asé bang gorédde, hotá buijjó né? ICC r, ICJ r mamala ín Mi Aung Hlaing e kiyar uddo no goré. Lekkan ze cóo muci óibo hoódde. ICC re añárattú lekkan ze cóo muci óibo. Yar itar hotá asé né? Zuta maijjé fán gorí hoiyé deri. Te ottú zuta kúli maijjé fán óiye de asé ICC re, buijjó né? Te motto Rohingya ICC ttu logói Rohingyar hók. Buijjó né? Edin gorí, edin hoódde ín añára Rohingya ókkolor murubbi ókkolor hanor baire. Háli ICC loi dibo, United Nation, hono sene no dibo. Rohingya ttu Rohingya ham gora foribo. Edin ma asé de tonzim ibare hono dilla yattú na ekka mozbut gorí fara no sogói. Hotá buijjó né? Mi Aung Hlaing e Rohingyare genocide goijjé, case soler. Moge ede goijjé, Tui Mene ede goijjé. Double I Rape Alarm or torfóttu yó, mani sobut ókkol dara goijjé hoiyé de no fúno. Fortify Rights or torfóttu yó dara goijjé de no fúno. Toi italla kala case no óil. Tui Mene ingala kala case no óil. Mani ki? Ere bútore zorur hono mani asé. Mi Aung Hlaing e gaga zon Rohingya genocide goijjé no to, Moge goijjé de aijjó górot asé Moge, Yunus e. Mogor laga kes no ór, Mog bagir laga kes no ór. Ó Rohingyar murubbi ókkol. Uttore golar rosi diye mangori ende ki hoitam hoile hotá beci hoó fori ni. Ingres ókkolor zuta boi boi, ICC, ICC, zuta boi boi, tuáñra Rohingyar hók faiba. Añí fura Rohingya koumore abbar hoi debu, bazi ókkol, zarattu Arkanor zobinor duk zorot asé, zarattu Arkanor zobinor hók lager, zarattu Rohingya koumore mumikka gulamittu azad dile bela sor, azadi zindigi guzara gori bela sor, Allah, Allar nobiye hoi de torikar aiyo bazi ókkol. ICC r hotá ene mone ICC, tará to mone zen da hoile goruk goi. Há, itará loi dile marhaba. Itará to zuddur gora abar en goille ara marhaba, iyan ara khelaf no. Lekin asol ham gora foribo to Rohingya to bazi ókkol. Rohingya musolman hisabe moidanor maze zair Allahu Akbar hoile ami jan duwai foribo, diyai foribo. Toi Rohingyar hók aibo, beki naibo. Buijjó né mor bái? Ar cukriya, assalamu alaikum.